جريت من كرشي من خرجنا نتعشاو من، واليوم راني حندير عفسه عندي بزاف ما درتهاش. راني حنتيستي un nouveau restaurant. انا تشوفوا لي بكري كنت بزاف بزاف نتيستي des nouveaux restos، ومن بعد avec l'âge et toujours نعاود toujours نروح les mêmes. اليوم avec l'âge حاجة ايناس. Non, dans le sens شغل مع الوقت ولينا toujours نروحو les mêmes trucs avant، شغل ما نبدلو ما والو. اليوم j'ai trouvé un resto حلبتني فيه ميليسا، d'ailleurs دوك تشوف هاد les stories تزعف في واحد بلا بيها، mais promis je teste pour toi, je reviens نجيبك ميليسا. Resto, un steak house, spécialité viande، هذوك الهبرات الله الله، تيستيو ونرد لكم الخبر. En Corée du Sud, ils vont les tensions. Chaud, chaud, chaud. Chaud. Bonjour. حيتقيس حبك تجيك عليا ايما je me fais attaquer par le beurre. Aïe, merci. J'ai été attaquée par le beurre. اتاكتني الزبدة يا ناس. تطلق التليفون اي راسي شوف. C'est fini, on a mangé, الحمد لله, on a bien mangé. عمرنا كريشنا, on a très bien mangé, c'était bon, la viande est de bonne qualité, elle est très bien faite, j'aime le service, le serveur est top. La viande n'est pas aussi tendre que كانت dans ma petite tête, c'est شحال tu dirais tendre sur 10 toi, Islam? 8. Moi aussi je dirais 8. C'est tendre, mais c'est pas tendre comme un... Je sais pas, mais c'est tendre, c'est bon. J'ai aimé دينا هذاك le truc à partager pour deux personnes, يقسمهم لكم، ومن بعد يكونتينيو la cuisson في le beurre. هذيك l'expérience تاع الزبدة. كاع وحق ربي غير حلقتني الوعله ماشي تمسخر. انا هي la seule انسانه في Alger كاع في le monde اللي صالها une attaque بالزبده، تحرق بالزبده في restaurant. حرق لي وجهي يا ودي. Ça j'ai كاين petites gouttelettes ماشي زعما حاجة grave. C'était plus drôle qu'autre chose. Mais en tout cas, globalement le resto oui, très bien. Oui, sûr. Les accompagnements, j'ai pas vraiment aimé, mais la viande en elle-même, بنينة. Je repartirai, c'est sûr, pour retester des nouvelles viandes. Mais bon, la viande qu'on a 8 sur 10, la tendresse تاعها. Si on doit noter le resto, le tout, on donne un bon 7 et 7,5, un bon 7,5, ça me Ah, il a 7,5, 8, voilà. Moi, je donnerais un bon 7,5, 8 au resto. Plus 7,5. Allez, كلش مليح. À part les accompagnements, دينا داك camembert مع الأول. حلو، انا perso trop de miel j'aime pas trop, mais c'était bien, c'était ça le cas كيجي camembert. Le resto واسمو on a payé pour deux personnes، خلصنا 770,000 pour deux personnes, 7700. قلت لكم pour deux personnes دينا un camembert بيناتنا، هذاك la viande pour deux personnes مخدومة اصلا هي pour deux personnes à partager, deux personnes à l'aise تما تاكلوا تشبعوا. دينا un mojito et deux canettes et ça nous a coûté 7700 dinars, 770,000. Je trouve que c'est bien, c'est يعني في كيفاش يقولوا dans les normes، يعني 3500 par personne à peu près, 3600 par personne, ça va. Maintenant je trouve ça va pour ce qu'on a mangé, pour la quantité de viande اللي كليناها très très bien. و le resto واسمو بيليز جاي في دير ابراهيم، بيليز. Voilà. Bravo les garçons, parce que j'ai vu que c'était deux hommes qui avaient ça. Tu fais du bon travail et c'est un bon resto, bon concept et j'aime bien, c'est cosy, c'est bien fréquenté, top. هذه هي la revue تاعنا تاع اليوم et j'essaierai de faire un maximum de restos parce que je sais que c'est un contenu اللي يعجبكم, ça vous fait découvrir parce que personne. ندير la fraise، انت ديت انا تاع اللي فيها la crème. لا fruits. واش حبيتي واش نزيد نقول لهم على ال resto؟ دخلت طونوبيل قال لي بزاف كي تهضري عليهم على ال resto. حبيت ندير لكم une revue complète وحبيت نمد لكم parce que انا personnellement انت تاع هذيك اختار. تبادلوا. ما نتبادلوش، تاعي. خلاص ما ناكلش. تفتح تاعي استنى. قلت لكم علاش انا درتها complète، parce que à chaque fois نخرج برا نتعشى نقعد à chaque fois هيا وين نروحوا؟ ما على باليش، شوفي انتيا، شوفي انتيا، شوفي، mais ça m'énerve، ما نلقاش وين نروح. Alors هكا نتوما تلقاو وين تروحوا. وعندي بزاف des restos في la liste نسيهم. شوف تاعي. هذيك سوري، اروح تشوفي. شبيك؟ الله يسترنا ويعافينا. شحال شريتها؟ نبيعها لك 10,000. اللي شريتها 5000، لا بطل الحلو شريتها 5000. ايوا رحت تموت. وحده قالت لي on dit tendreté de la viande، pas tendresse. انا la viande تجيب لي la tendresse، حنينه حنينه، انا كتشبعني حنينه معايا يا ودي، normal. الفرنسيس ماشي لغتنا، d'accord، نهضروها، نسيو نهضر نمارسوها، بصح ماشي لغتنا، نغلط كيما نحب. شوفوا جميع لو يشوف story ديالي ويغلط كيهضر بالفرنسي، لا تكومبلكسي، tu n'es pas mon ami. ما تكومبلكسيوش parce que تغلطوا في الفرنسي. فرنسي ما لغتنا، mais on est obligé نهضروها مليح. والعربية لو كان يقول لك بنادم هضر بالعربية فصحى وراك حتى تغلط، alors لغتك تسمى même تغلط en français، عندك français cassé، et alors شو المشكله؟ Même l'Étoile du Sud يدخلها لك، ما تقلقش روحك. La tendresse.